Zamanınız hayırlı olsun. GRT kanalının efirindä "Dialog studiyada" programası. Sizin için işleeriz biz, Valentina Çoban hem ses aparatçısı Dmitriy Konstantinov. Gagauz dilimiz için, literatura hem bilimcilik uurlarında varlıımız için hem onun için ne yapılêr ki dilimiz korunsun, büün studiyamızda lafedecez. Bizdä musaafirliktä Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin başı İrina Konstantinova. İrina Anatoliyevna, zamanınız hayırlı olsun. Zaman hayır olsun. Şükür ederim, ani teklif ettiniz gelmää programaya. Onuştan, ani bu önemli olay, angısı gerçekleşti geçän afta. Biz, bilersiniz, kabul ettik raportu gagauz dilini kullanmak sferasını genişletmää deyni, hem o programayı, angısını belli ettik 2022 yılında, hem dä kabul edildi programa 2023 yılına deyni. Şindi bu programa gitti Halk Topluşuna ki onnar da kendi oturuşunda baksınnar da kararlasınnar da biz başlayalım işlemää bu uurlarda. Yaptıınız işlär için mutlaka lafedecez, hem dä plannarınızı da isteeriz büün studiyamızda açıklayasınız önümüzdä yıla. Ama en ilkin isteerim sölemää sizä saa olun, ani teklifimizi kablettiniz, hem dä bu kadar çok kiyatlan geldiniz studiyamıza ki herbirini göstermää, herbiri için tek-tek annatmaa. Yazık, ani radio sesleyicilerimiz bunnarı görmeer, ama yayınımız televizionda da var. Bu üzerä herbirinin olacek kolaylıı televizorları koşup, GRT kanalını açıp görmää bu kiyatları. Bu kadar çok iş yapıldı 2022-nci yılın içindä. Dooru mu annêêrım? Hepsi mi kiyatlar, angılarını siz bastınız kolegalarınızlan birliktä, burada büünkü gün masamızda var, İrina Anatoliyevna? Dooru. Burada bän belli ettim hepsi kiyatları, angısı girdi planımıza 2022 yılına deyni, gagauz dilini ilerletmää sferasına. Onuştan isteyärdik sadecä diil lafetmää, ama göstermää dä insannara, ne soy kiyatlar, nasıl onnar işleerlär, kimä verildi, ne soy paralar harcandı. Çünkü bu o paralar, angıları bizim halkımız ödeer kendinä vergi olarak. Bän düşünerim, ani herbir insan, kim büün bizi işidecek, lääzım bilsin, ne soy faydalı işlär yapılêr şindi, olsun dooru temel bizim gagauz dilimiz için, bizim istoriyamız için. İlkin isteerim sölemää büük bir proekt için, angısını biz uuraşêrız neredeysä 6-7 yıl eveldän büünä kadar. Bu, bilersiniz, çok önemli bir predmet, angısı veriler bizim okullarımızda. Gagauz halkın istoriyası, kulturası hem adetleri. Bu kiyatlar için laf gider. Dooru. Bu beş kiyat, angısı basıldı bu yıl Bilim aaraştırma merkezindän, ama öncedän biz yaptık üçüncü hem dördüncü klas için. Bilersiniz, bu yıl bizim bölä bir proektimiz vardı. Çok lääzımlı bir proekt, onuştan, ani okullarımızda bizim üüredicilerimiz yoktu material, angısını lääzım versinnär uşaklarımıza deyni bu predmet için. Zoru görärdilär. Çok büük bir zor görärdilär, çünkü orada çok interesan işlär var, ama hepsi küülerdä o adetlär biraz farklı-farklı. Onuştan lääzımdı onnarı hepsini toplamaa, dooruluklarını koymaa, büük, nasıl deerlär, aramızda tartışma yapmaa ki bizim uşaklarımıza bilsinnär bir temel, bir iş. İkinci çok önemli bir işimiz vardı, angısı dayalı istoriyamıza deyni. Bilersiniz, ani çok farklı teoriyalar var istoriyamız için. Bizim önümüzdä dä konuldu ölä bir hedef, angısını biz lääzımdı çıkaralım üzä. Geçän yıllarda biz yaptık, çok da gözäl bir kiyat çıktı. Gagauzların istoriyasında orta asirlerdän büünä kadar. Bu kiyat çıktıktan sora eveldän gagauz dilindä, bu 2022 yılında da 5000 adet o kiyattan biz bastık vermää hepsi okullarımıza deyni rusça. Hepsi annasınnar, kimdi bizim dedelerimiz, neredän geldilär, ne zamannar hristiannıı kablettilär, hem nasıl bu topraklara erleştilär deyni. Bu kiyat çıktıktan sora biz kendimizä koyduk ikinci hedef, koymaa bu beşinci hem dokuzuncu klasa deyni bu metodika kiyatları, angısı lääzım verilsin herbir uşaa. Onuştan 2022 yılında biz beş tanä kiyadı tıpara çıkardık, hem 1700 adet herbirindän bastık, hep daatıldı bütün uşaklara. Şindi bizim Üüretim bakannıımız genä çıktı bir tekliflän, angı nesoysa etmeer bu kiyatlar uşaklarımıza, hem ilk 23-ä deyni biz beşär üz adet genädän tekrar basacez bu kiyatlardan, ki bütün hepsinä etişsin. İsteerim sölemää, ani bu kiyatların içindä var istoriya. Var ii adetlerimiz. Diil nesoysa eveldän sadecä üç-dört adetimiz vardı, onnarı annadardık. Ama her uşaa onun uuruna görä, onun, nasıl deeriz, klasa görä yapılı önemli adetlär hem tradiţiyalarımız. Hem dä uur-uurdan ükseler onnarın soruşları. Ükseler taa çok material. Nesoysa lääzım onnarın yaşa deyni. Onuştan bän düşünerim, dooru, taa derindän açıklanêr, taa farklı oraya kaynaklar konulêr ki uşaklar da başka bizdän kaarä dä var nicä onnarı aaraştırsınnar taa derindän istärsädilär eer. Onuştan bän düşünerim, bu önümüzdeki yıl 30 yıl olacek, nasıl kuruldu bizim avtonom bölgemiz. Bu çok önemli bir temel, angısı lääzımdı olsun taa çok-çok eveldän. Ama şindi bizim imkannımızlan, saa olsunnar benim kolegalarım Svetlana Yakovlevna Romanova, Stepan Stepanoviç Bulgar, Marya İvanovna Kopuşçu, Pötr Mihayloviç Paşalı, hem dä başka bizim meslektaşlarımız, angıları onnara destek çıktılar, angıları onnara verdilär ii nasaat, ii materiallar, belki fotolar, bunnar çok önemli. Hem dä şükür ederim hepsinä, kim koydu kendi üreeni bu proekt gerçekleşsin deyni. İsteerim sölemää, ani pek büük dä önem taşıyêr üüredicilär, angıları baktılar tek-tek o kiyatları da verdilär kendi reţenziyalarını, kendi bakışlarını. Onnar da bizim için oldu ii bir ışık, nasıl biz deeriz ki, o kiyatlar gerçektän üüretim tarafından olsunnar kabledilmiş. Şindi başka da, bilersiniz, önümüzdeki işimiz olacek. Bilersiniz, kurikulum taa respublika uurunda kabledildi diil. Bulgarça, bulgar predmetlär için, bulgarlar için bu predmet için, ukrainalılar için, ruslar için hem dä başka şeylär için, yani başka milletlär için, angıları yaşêêrlar bizdä. Ama biz kurikulumumuzu yapmıştık taa 2018 yılında. Bu kurikuluma görä dä bu kiyatlar basıldı. Düşünerim, ani uşaklarımız da hem dä üüredicilerimiz dä sevä-sevä onnarı kullanaceklar. Da ileri dooru farklı bakışlarını koyaceklar ki, bir sonraki insannar, kim 4 ya da 5 yıl sora belki taa bölä onnarı genişletip, belki materialları biraz taa diiştirip eni kiyatlar yapaceklar. Ama onnar da olaceklar taa ii, taa da gözäl, ölä deyelim. O reţenziyaları üüredicilerdän okudukça raatladı mı canınız, İrina Anatolyevna, gördüynän, ne türlü notaları vererlär halis üüredicilär sizin işinizä? İsteerim sölemää, bilersiniz, ani önemli olan o, ani hepsi sevindilär, ani var ölä materiallar, ani onnar diil lääzım arasınnar internettä ya da başka kaynaklarında. Onuştan bir çok bileriz, ani informaţiya var yannış ta. Onuştan burada bizim kolegalarımız çalıştılar en dooru hem kaynaklara dayanarak informaţiya koymaa, ki onnar görsünnär, ki bilim uurunda bu kiyatlar dooru olarak yazıldı. Ministerlik nasıl baktı bu kiyatlara? Çünkü onnarın kullanması için kararı ministerlik verer bu kiyatların kullanması için. Dooru, onuştan biz deeriz ki, bu kiyatlar metodika kiyatları. Biz deeriz nasıl diil üüretim metodika kiyadı. Var nicä ölä kolayımız var bilim merkezinin üüretim metodika tarafından yapmaa kiyatlar, basmaa o başka da yardımcı olan kiyatları bizim üüredicilerimizä deyni. Bunda bir soruşumuz yok. Onuştan kimsey bunnara kötü bakmêêr. Ama kaliteleri dä çok ii, kapları da kalın yapılmış. Dooru. Halizdän bölä bir şey şindiyä kadar gagauz erindä uşaklar için, bana kalsa, yapılmadıydı. Biz isteeriz, bunnar diil sadecä bugünnük bir kiyat olsun. İsteeriz, bu kiyadı kullansınnar en az 5-6 yıl. Çünkü bilersiniz, her kiyat girer uşaan evinä. Onuştan o lääzım olsun kaliteli, gözäl, ki uşak kullandıynan da başka uşaa da var nicä versin, ki o da kablettii zaman desin: "A, dooru, bu kiyat islää bir kiyat." İncecik sayfalardan yaptıın zaman, incä kap yaptıın zaman, tabii ki, o taa çok ipranêr. Ama bän düşünerim, bu kaliteli bir kiyat, angısı içi dä, dışı da kaliteli, olacek çok ii, faydalı, önemli materiallar, angısını kullanaceklar bizim uşaklarımız raat. Saa olunuz. Didaktika materiallarını da hazırlêêrsınız. Bu iştä ne türlü baalantıları üüredicilärlän kurêrsınız sizin kolegalarınız? Bilersiniz, zaten herhangi bir işi yaptığın zaman üüretim tarafına dooru, diil var nicä yapasın tek başına bilim uurunda, ama mutlak lääzım kolegalarlan, kim bu metodikaları başlêêr koymaa üüretimä, onnarın da düşüncelerini, onnarın da fikirlerini almaa deyni ki onnara kullanıcı olsun diye. Şindi var nicä bilim uurunda çok şey düşünäsin, çok şey dä yapasın, ama önemli olan onun faydası, insana faydası. İsteerim sölemää, ani büük iş yapıldı, genä çok büük bir eni bir proekt. Bunun için isteerim özellikle lafetmää. Biz 3 yıl hep uuraştık ki bir büük problemayı çözmää deyni. Bilersiniz, ani okullarımızda, şkolalarımızda bir çok büük insannar, kim üüretim aldıı zaman gagauz dilini üürenämedilär diye, isteerlär üürensinnär taa derindän. Onuştan biz düşündük, ani bu insannarı, kim başka da devletlerdä yaşêêr, ama isteer gagauz dilimizi üürenmää deyni, onnar olacek ölä büük bir, nasıl deeriz, kolaylık üürenmää gagauz dilimizi kendi başına, hem dä üürediciylä birebir, nasıl deeriz, onlayn formatında. Şindi büük bir proje başlattık, öncedän yapmaa metodika kiyatları. Bilersiniz, Avropa standartlarına görä bir dili üürendiin zaman onnarın farklı uurları var. A1, A2, B1, B2, C1, C2. Şindi onnarın da o uurlarda da var iki payı. Nasıl biz deeriz, bir predmet defteri hem dä iş defteri. Şindi biz bunnarı başladıımız zaman işlemää, bän bunu bir-iki sefer sölemiştim efirlerinizdä. Çok düşündük, angı metodikayı almaa temeller olarak ki bizä dooru olsun diye. Evel aldık, nasıl bir ingliz dili üürener bütün dünnedä hepsi, ne soysa onnar kullanêrlar soruşlar, ne soy koyêrlar orada gramatika tarafından parçalarını, ne soy lääzım koymaa insannar komunikativ işleri toparsınnar deyni. Taa kolay, ölä mi? Ondan sora da danıştık bizim türk dostlarımıza, angıları üürederlär bizim türk dilimizi burada. Bu da Yunus Emre Enstitutu. Onnarın da metodikasını baktık. Onnarlan birleştirerek çok gözäl bölä, dediimiz gibi, kiyatlar yaptık. Bän bunnarı göstermää isteerim. Bunnar hepsi o programaya baalı, ölä mi? Dooru, hepsi A1, iki kiyat, gördüünüz gibi, iş defteri hem üürenmäk kiyadı. A2, genä iki kiyat, iş defteri hem dä üürenmäk kiyadı. Genä bölä B1, iki defter, gördüünüz gibi. B2, genä iki defter. C1, iki defteri, hem dä C2 defteri. Hepsi uurlar, şundan sora hazır, dooru mu? Bunnar bütün uurlardan hazır. Da, bunnar hazır. Şindi biz kendimizä 2022 yılına gagauz dilini genişletmäk sferasına deyni koyduk bir hedef ki bu kiyatlar yapıldı. Bilersiniz, biz A1 hem A2 uuruna yaptık kısa video uroklar. Angıları 10 minuda kadar yapıldı ve hepsi bu burada yapılan temalara görä yapıldı. Diil bölä kafasına görä, ama bir kiyadı açtıı zaman bir temayı görer. Büük bir temaysa bir-iki küçük bölä video uroklara yaydık ki insannar bu kiyadı açtıı zaman, video uroğa da baktıı zaman kendi başına varınca üürensin. Çünkü içindä sözlük dä var. Şindi bunu yaptıktan sora biz dedik ki büük bir aşama yapmamız lääzım. Yapmaa bir platforma, angısında bütün bu materiallar olacek, bütün video uroklar olacek, olacek kısa testlär hem büük testlär. Angıları varınca kendi başına baksınnar, nasıl, angı uuru geçtilär diye, hem dä varınca büük testi geçtiktän sora annasınnar, gerçektän sertifikat alabilecek durumunda mı, diil mi, yoksa lääzım genä işlesinnär. Ayırıca bu platformaya bütün sözlükleri koyacez. Hem dä A1, A2 hem B1, B2 uurlara biz onlayn ders verilecek bu platformada. Şindi bu platformayı biz bileriz, isteeriz çiçek ayında prezentaţiyasını yapmaa. Bilersiniz, çiçek ay. Artık yakında. Dooru. Çiçek ay, bilersiniz, bizim için çok önemli bir ay, angısı adalı bizim ana dilimizä. Biz düşündük, belki biraz taa öncä yapacez, ama bu platformayı insannara açmaa deyni lääzımdı yapmaa testirovanie, nasıl diyoruz, test yapmaa, ki o ii çalışsın. Hepsi, kim girecek o platformaya, raatlıkla, kolaylıkla girsinnär diye. Büük bir iş yapıldı. Bän dä düşünerim, ani çok büük başarıyla biz devam edecez gagauz dilimizi büük insannarımıza üüretmää deyni. Çünkü dünnedä yok ölä bir platforma, yok ölä metodika, angısı varınca versin kolaylık gagauz dilimizi üürenmää deyni. Ama şindi deyecez raatlıklan, çiçek ayımızda, ani biz açtık bu işi, biz bu işi başardık. Sonradan bütün kimsey girecek o platformaya, varınca kendi dä komentariyalarını braksınnar. Biz varınca daa ilerledelim bu platformayı, belki daa farklı-farklı eniliklär koyalım diye, ama bundan sora artık var büük kolaylık üürenmää gagauz dilimizi deyni. Hem dä dünnenin herbir köşesindä, ya kiyatları, defterleri kullanarak, ya da onlayn platforma. dil.md olacek. Çok açık, büük bir platforma olacek. Biz çok iş yapacez çiçek ayından sora, ki onun reklamasını yapalım, ki hepsi görsünnär, nasıl o işleer. Büük prezentaţiyanın içindä dä bu videoyu toplayıp gösterecez, nasıl lääzım herbirin insan oraya girsin, registraţiya yapsın, kendi, nasıl yapsın, kendi odasını açsın, oraya informaţiyasını koysun, yazışsın bizim üüredicilärlän, onnar da soruşları cuvaplasınnar diye. Çünkü bu olacek dayma. Hem dä isteeriz 72 saatlık bu dört tanä uuru, angısını bän söledim, onlayn olarak biz yapacez gözäl bir ssılka, angısına herkez varınca bulsun kendisini bu grupada da varınca gözäl bir şekildä alsın dooru hem ii bilgileri. Hepsi uurları geçennär, dediniz, sertifikatları kabledeceymişlär. Bu nasıl olacek hem bu sertifikat ne soy hakları verecek bu insannara? Şindi biz onunnan uuraşêrız. Bilersiniz, ani çok lingvistika komissiyaları var. Birisi var bizim Halk Topluşunda lingvistika komissiyası, birisi var şindi, bilersiniz, bu vıborlar için ЦИК komissiyasında. Onuştan biz isteeriz buna yapmaa büük bir unifikaţiya. Nedän? Onuştan diil olsun insan faktoru. Burada olacek elektronik bir faktor. Burada herbir insana, kimä lääzım olsun belge, ani o biler gagauz dilini, angı uurlarını da biler diye, bu platforma raatlıkla yapacek. Şindi biz isteeriz bu yılın almaa iki kompyuter, iki kamera, bizdä dä var printer. Şindi orada olacek sabit iki bu kompyuter. Kim isteyecek almaa sertifikat, ka bilsin angı uurlarını biler, varınca gelsin sora bizim bilim merkezimizä, otursun kameranın karşısında, yapsın o 40 minutluk testini bilgisayarda, kompyuter kendisi verer o soruşları, angıları lääzım. Diil ölä, ani bän istedim bu insan geçsin, ya da başkası istedi o insan geçsin sertifikatını da. O da deer, a, dooru, geçsin, hadi kayılımızı gösterelim. Burada kimseyä baalı olmayan kompyuterlän birebir insan oturêr da çözer o soruşları. Ne soruşlar olacek orada? O soruşlar olacek gramatika tarafından, soruşlar olacek normal okuma, annama, cevaplama testleri olacek. Diil sadece, ha, o biler, lafeder, ama hiç başka bir şey bilmeer, ama deeriz ki biler gagauz dilini. Şindi burada bu platforma ilkin ya da bu test çok önemli iki soruşu kapayacek. Bir, biz gagauz dilimizi çok üüsek uura kaldıracez. Yani bilgiyi gagauz dilindä. Diil ölä, ani sokakça lafettiin zaman deersin ki bän bilerim. Bilmää ve lafetmää, hangı uurlarda da lafetmää dä bilmää, bunnar lääzımlı bir şey. Şindi eer insan çalışaceksa çok üüsek uurda hem lääzım dokumentleri ya da başka işleri yapsın gagauz dilindä, C1-dän aşaa olmaması lääzım onun sertifikası. Ama o sadece lafedecek sokakça ya da başka erlerdä kısa-kısa bölä cuvaplar vermesi için o da ona eterli A2 uuru. Bän düşünerim, bu çok gözäl bir iş olacek. Bunu belki biraz aar söleyecäm, ama bu iş lääzımdı olsun da Gagauziya kuruluşundan itibaren. Nedän? Çünkü biz her gündän göreriz, ani uşaklarımız daa az lafeder gagauz dilindä. Burada da suçumuz sadece diil bilimdä ya da üüretimdä, ama birçok ta insannıımızda. Onuştan, ani şindi biz, benim neslim, benim yaşımdaki insannar bilerlär gagauz dilindä, ama uşaklarlan lafetmeerlär. Neçin? Ani populär diil gagauz dili. Ani deeriz ki, neredä onnar lafedeceklär gagauz dilindä? Ama bän düşünerim, biz diil lääzım ölä soruşları kaldıralım. Deyelim ki, neçin bizä lääzım ana ya da neçin lääzım bizä boba? Bölä soruşları koyduğun zaman, o zaman dili için dä bu şekildä lafedecän. Bän düşünerim, ani hepsimiz lääzım koyalım kendi kuvedimizi ki gagauzça her erdä lafetsin insannar. Şindi biz bilim merkezi olarak bunu yapmaa çalışêrız. Gagauz dilimizin temelini kurmaa, onu kaaviletmää, gagauz dilini ilerletmää deyni. İkinci dä en büük soruşumuzu, angılarını kaldırdık biz bu kanona görä, hem dä aldık büük bir kolaylık, bu yapmaa sözlükleri. Ani biz deeriz ki, sferayı lääzım genişletmää deyni. Ama nasıl genişleteceksin? Sadece lääzımlı olan tematik sözlüklär yaptıın zaman. Çünkü insannar isteerlär lafetmää birçok erlerdä, birçok farklı dallarda, ama deer ki, biz bilmeeriz, bu laf nasıl olacak, utanêrız, istämeeriz rus lafı katmaa, Türkiyedän dä istämeeriz lafı kaymaa. Dooru, bu da çok var. Dooru, bu da çok var. Bizim halkımızın içindä ölä büük bir problema var. Ani birisi lafettii zaman ya da başka bir laf kullandıı zaman, ha, sän bilmeersin, kapa aazını. Onuştan insannar da bu sefer ne olêr? Çok darılêr içindä. Bundan sora da deer, bän o zaman bilerim gözäl rusça lafetmää, bän lafedecäm sadece rusça. Bunu da lafettiktän sora isteerim sölemää, ani çok bizä geler teklif yuridik tarafından. Sözlüklerä geçmää isteersiniz. Afedersiniz, lafınızı kesecäm. Bunun için biraz taa sora lafedecez. Sertifikatlarlan baalı var taa bir soruşum. Bana kalsa, onnar kanonda da yazılı olsunnar lääzım. Bölä bekim bir neetiniz var artık, İrina Anatoliyevna, kolegalarınızlan birliktä. Çünkü sık-sık takazaları işideriz. Bakannık komitetin azaları gagauzça bilmeerlär, bilsinnär lääzım. Halk topluşunda gagauzça lafetmeerlär, lafetsinnär lääzım. Bu sertifikatları kanonnara nasıl dooru, düzgün giriştirelim ki bu dartışmaklar kaybolsunnar ortalıktan? Bu biraz taa çok kanon tarafından, dediiniz gibi. Şindi biz isteeriz, Bakannık komiteti, biraz bu kanona, angısını gagauz dilini genişletmä sferasını gerçekleştirildi. İsteeriz onu birazcık genişletmää, bazı diişikliklär koymaa. Bän düşünerim, ani burada lääzım dooru bir şekildä devlet uurunda bu sertifikatları onaylamaa deyni ki, diil sadece olsun, ani bilim merkezi imzasıyla veriler, ama bunu lääzım yapmaa devlet uurunda. Şindi biraz belki sora biz lafedecez, ani terminologiya komissiyasını onaylandık. Onuştan bän düşünerim, ani bu komissiya oturuşunda, bu platformada başladığından, başlankı vakıdından onnar vereceklär ölä bir teklif ki, Bakannık komiteti hem halk topluşu bunu kanonda net olarak, bir temel olarak koysunnar diye ki bu sertifikat gerçektän olsun dooru bir dokument. Hem dä karşılıklı sonuçta olacek, çünkü sertifikatın var, bu görevi hak edersin. Sertifikatın var, buyur lafet gagauzça her erdä hem herbir uurda. Bana kalsa, çok dooru olacek. Biz zaten çalışacez devlet uurunda ne gerekirsä bunu yapmaa ki bu sertifika dooru bir sertifika olsun. Bunu da başvurusunu yapacez da bizim Moldova Bakannıımıza ki onnar da bilsinnär, görsünnär ki ne soy iş yapıldı, ekspertleri dä çaaracez. Baştan sonuna kadar hepsini ekspertizalarını yapacez ki onnar da versinnär bizä ölä bir kolaylık, biz yapalım devlet uurunda bu işi. Saa olun. Şindi sözlüklerä geçelim. İki gözäl sözlük çıktı bu yakınnarda. Yuridik terminneri hem ekonomika uurunda terminnär. Halizdän zor bir iş, eni terminneri kurmaa, onnarı dilimizä uygun yapmaa hem dä sölemää, ani onnarı bizim var hakımız kullanmaa. Bunu nasıl başa çıkarabildiniz, İrina Anatoliyevna? Şindi ölä sölemää isteerim ki, şindi hepsi, kim bizi işider, annasınnar bir işi. Ani her zaman ilk yapılan iş zordur. Benim kolegalarım yapêrlar sözlükleri, çalışêrlar farklı-farklı dallarda onnarı çıkarmaa. Ama düşünün, bu nasıl bir iş? Ani çöl üstündä ya da çöl içindä sän isteersin dikmää gözäl aaçlar, hep çöl olsun eşil. Bu hemen olmêêr, annêêrsınız? Bunu yavaş-yavaş anca yapabilirsin. Benim dä kolegalarım en ii imkannarıyla, en ii işlä, en ii sözlüklärlä işleerlär. Toplanêrlar, tartışêrlar, angı laf daa kolay, angı laf daa ii yakışêr. Ama şölä deyelim, belki dört dörtlük diildir. Belki hemen, nasıl biz deeriz, kritikasız olmayacek. Çünkü bunu baktıynan birileri deer, işte, a, bak, bu lafı belki başka kullanmaa lääzım. İşte, bizdä Valkaneştä bu lafı başka deerlär. İşte, Çadırda bizdä başka deerlär. Evel onu öncedän sölemää isteerim, ani bizim dilimiz Komrat ve Çadır dialektinä kuruldu. Yani bunu herkez lääzım bilsin. Hepsi dilcilär, kim koydu bizim temelimizi. Hem bu temeli ilerledik bizim, bilersiniz, правила орфографии hem punktuaţiyaya görä, angısına biz şindi işleeriz. Bu temel bu. Ha, başka köylerdä başka türlü lafedebilirlär. Başka lafları başka şekildä koyabilirlär. Ama bilim uurunda biz lääzım literatura dili kuralım. Annêêrsınız? Yani bunu bän isteerim herkezä sölemää. Dooru, bir çok insan belki karşı çıkêr, ama sonuçta bu bir gramatika temeli. Şindi biz bir çok lafları başka dillerdä dä kullanabiliriz farklı, ama var devlet uurunda bir prinţip, bir kanon, angısına herkez uyêr. Kanon. Yani burada bunu altını çizersiniz, dooru mu? Burada yok nicä sölemää kişilik olarak. Onuştan biz bu problemaları yavaş-yavaş, yavaş-yavaş lääzım kaldıralım. Bän düşünerim ki bu terminologiya komissiyası, angısı kurulacek, bir çok soruşlara cuvabını verecek. Bir çok eni-eni laflar bizim günnüümüzä çıkaraceklar ki bizim dä olsun ölä bir kolaylıımız onnarı dooru bir şekildä kullanmaa deyni. Şindi bizim rus, rumın hem gagauz yuridik terminneri sözlüä geçincä, ölä sölemää isteerim, ani bir çok savcılıklarımızda hem dä bizim hakimciliklerimizdä soruşlar çıkêrlar. Angı deerlär, ani bizdä insan isteer gagauz dilindä protokollarını alsınlar. Ya da isteerlär bir belge ya da bir karar almaa gagauz dilindä. Onuştan onnar bizä danışêrlar, bizä yapın tercüme ya da nasıl deerlär, çeviri, ki biz dä onnarı verelim gagauz dilindä. Ha, bunu yaptıın zaman kolegalar burada çok zorlanardılar. Yani ne soy laf nasıl kullanacez. Hem dä önemli olan unifikaţiya olsun bir iştä. Onuştan, ani başlêêrsın bir şey çevirmää, çevirersin, çevirersin, şindi bu lafı bölä söledin. Sora baktın, ha, bu laf olmadı, biraz taa uygun bir şey düşüneyim. Hadi uygun bir şey taa yazayım. Hemendän sonuna baktığın zaman aynı lafı başka türlü kullandın bütün tekstte. Onuştan şindi onnarda var ölä bir kolaylık, her lafı aynı unifikaţiya olduğu için aynı kullansınnar, dooru kullansınnar. Hem dä diil sadecä bizim uzmannarımız terminologiya bölümündän, ama başka da insannar, kim ii biler gagauz dilini, varınca bu sözlüü açtıktan sora dooru onu kullansınnar da dooru laflarını olarak onu yazsınnar deyni. Bän çok sevinerim, ani bölä bir iş oldu. Onuştan prezentaţiya yaptığımız zamanda avukatlık yapan ya da bu avukatlık sferasında çalışannar ya da yuridik sferasında çalışannar, hepsini çaardık. Hepsinä üçär tanä sözlük verildi ki onnar da kendi işindä dooru olarak kullansınnar bu sözlüü. İkinci önemli bir sözlük, bu dediimiz gibi, rusça, gagauzça hem dä ekonomika terminneri. Büük bir sözlük oldu, çok da gözäl bir sözlük oldu. Buna çok sevinerim, onuştan, ani bu işä katıldı da ekonomist, bizim ii bir dostumuz, angısı çalışêr ekonomika kafedrasında, Vitaliy İvanoviç Kürkçü. Onun da küçük terminneri, bilersiniz, ekonomika terminneri sözlüü vardı. Çok da beendik. Nedän? Ani çok aktual termin seçmişti kendi sözlüündä. O da kendi katkısını koyduu zaman bu sözlüä, bu sözlük oldu bölä gözäl. Kendisi artık bu işi başlamıştı, dooru mu annadım? O kendi sözlüünü kurmuştu. O rusça ekonomik terminneri sözlüünü çıkardı kendi başına. Ama bu rus-gagauz sözlüünä dä verdi kendi terminneri, hem dä ayırıca da finans tarafından, ondan sora ekonomika tarafından, налоговые, nasıl biz deeriz, vergi bölümündän, başka da bölä bölümnerdän ekonomikaylan baalı olan terminneri dä buraya girdi. Onuştan bu bir temel, he o sfera, angısında işleer hepsi insannar. Biznes, satıcılar, maazacılar, dediiniz gibi başka da bölümnerdä kim varınca bulsun kendisini burada da o lafları, angısı lääzım onnara kullansınnar deyni, raatlıkla lafetsinnär da kendi dä dokumentlerindä kullansınnar deyni. Bu türlü işi ilerletmää neetiniz var kolegalarınızlan birliktä, bunu annadım, İrina Anatolyevna, ama angı uurları seçeceniz, deyelim, meditsina tarafından bir şey bekim lääzım? Geçän yıl biz diil kendi başımıza, ama yaptık bir monitoring. Yolladık bütün bakannıklara, bütün bölä farklı sferalarda bir mektup, angısında yalvardık ki onnar düşünsünnär, ne soysa sözlük onnara lääzım deyni kendi işinä. Oradan da çıktı neredeysä 18 tanä sözlük. Tabii, elbetki, hepsini biz hemendän yapamayacez, ama Biz kendimizä hedef koyduk 4 yılının planını terminologiya bölümündä, angısını lääzım çözmää deyni. Şindi kanona görä biz lääzım yapalım iki tanä sözlük. Nasıl deeriz biz, alış-veriş üzerinä yapılan maazalarda bütün üretimindä ya da bütün satan malların üstündä onnarda lääzım olsun gagauzça yazısı. Bunun terminlerini yapêrız. Hem dä teatral terminleri var. Bilersiniz, bizim çok gözäl uurlar çıktı bizim Çadırdaki Deniz Tanasoglu'nun orada teatromuz. Onuştan onnarın da repetiţiyalar yaptıı zaman ya da o kullanması gerekän sözlär ya da laflar var. Biz dä isteeriz, onnar daa profesional bunnarı kullansınnar diye. Bizim kolegalar da bunun üzerinä terminologiya sözlüü hazırlêêrlar. Şindi uşaklara deyni başka da sferalara yapêrlar, ama şindi onnarı açıklamayacam. Çünkü biz bu işi ikiyä böldük. Bir kısmı yapılêr bizim Gagauz fondundan, ki bu işi onnar yapêrlar kendi başına ev işi olarak. Hem dä bir iş, angısı onnar yapêrlar kendi planına görä. Bu zarplataya görä. Onuştan bu iki, yani en az dört sözlük bizim bu yıl çıkacak terminologiya bölümündän. Ayırıca çok önemli olan, nasıl biz deeriz ki, ruh, bilersiniz, kulturamız zenginnesin diye, üüretimindä dä ölä bir predmet var. Onuştan biz dä buna dayanalı, genä dä Gagauz fondumuzdan hazırladık bir terminologiya sözlüü. Rusça-gagauzça, gagauzça-rusça ruh terminneri. O da çok gözäl bir sözlük çıktı. Burada da bizim uzmannarımız hem dä papazlarlan bilä yapêrlar bu işi, ki bizim okullarımızda da dooru laf kullanılsın. Bir çok predmetinä gelän bizim papazlarımız annadêrlar gözäl işleri bizim Bibliyamızdan, Evangeliyamızdan, başka da kiyatlardan da dooru insan yaşasın deyni. Onuştan bu da sözlük olacak onnara çok gözäl bir temel. Din izmetçilerinnän ileridän gerçektän gözäl proektleri birliktän giriştirdiniz. Bu işiniz ilerleer. Sözlük için şindi çalışêrsınız. Taa eni plannarınız da var onnarlan, bekim. Biz her yılın en az iki tanä proekt koyêrız kendimizä bir hedef, angısını biz isteeriz başarmaa. Onuştan bu çok önemli bir şey. Yani bir taraftan bizim türklüümüz, türk kültürümüz hem dilimiz, bir taraftan da ruh zenginniimiz, yani bizim inancımız, bu da bizim için çok önemli. Yani bilim merkezi daima bu konuda da yapêr çok önemli işlär, çok gözäl adımnar. Bilersiniz, çiçek ayında genä gözäl bir yortumuz olacak. Mihail Çakir adına duuma günü olacak. Bu yılda 85 yıl nasıl başka dünneyä gitti Mihail Çakir. Onunla ilgili dä lääzım yapmaa önemli bir olay. Biz 2018 yılında çok üüsek uura kaldırdık bizim Çakirlerin okumaklarını. Hem dä 2018 yılında biz yaptık onu Mitropoliyada, Kişinövda, neredä toplandı bütün bu uurda çalışan izmetçilär, bizim mitropolit başındaydı, çok gözäl bir çıktı. Hem dä bunun üzerinä eni kiyatlar çıkmıştı 2018 yılından. Şindi bu yıl da aynı ölä olacak. İsteerim sölemää, ani bu çarşamba günü biz yapêrız büük bir prezentaţiya, genä bir kiyat, angısı adalı Mihail Çakirä. Hepsini çaarêrız, galereyada olacak saat 11-dä sabaa. Bizim İvan Dominika, bilersiniz, doktor habilitat, kim bizimnä işleer burada. O da çok gözäl yazıları, angısını yazmıştı Mihail Çakir, moldovancadan çeviri yaptı rusçaya, hem dä çıkardı o gözäl yazıları Mihail Çakirin. Bizim için dä çok önemli bir olay. Onuştan bir çoyu bizdä okumêêr rumın dilindä, ama bu arhiv dokumentleri, angıları toplandı, angıları basıldı, olacak hepsinä ii bir bilgi ya da ii bir nasaat, ki kendi başına okusunnar, görsünnär, nesoy işlär yapardı Mihail Çakir kendi zamanında. Buncak onun için sölendi, buncak kiyat basıldı da genä dä var ne eni sölemää, ne eni açıklamaa Çakir için. Dooru mu annêêrım? O kadar da zengin yaşamak yaşadı, hem büük varlık braktı. Bizim gagauzlarımız gerçektän üreyi hem içleri çok zengin insannar. Onuştan nasıl deer bizim başkanımız, ani lääzım üürenelim çok dil, ki bir çok informaţiya bizä raatlıkla ulaşsın deyni. Burada genä basmaa isteerim o lafa, ani Mihail Çakir bilärdi çok gözäl üç dili dä. Rumınca bilärdi, rusça bilärdi, gagauzça bilärdi. Onda da kendi çalışan uurunda çok vardı dostları, kim ona da yardım edärdi. O da raatlıkla kendi bilgilerini herkezlä paylaşardı başka da dillerdä. Onuştan gagauzlar için üürendilär birçok farklı devletlerdä. Bilersiniz, ani Mihail Çakirdağ yazışardı Atatürklän, ki gagauzlarlan ilerlesin, onnar da lääzımdı görüşsünnär, ama görüşämedilär. Ama görersiniz, ne kadar farklı, o zaman internet yoktu, o zaman o kadar hepsi geniş diildi, ama hep kiyatlardan, hep yazılardan, hep dä mektuplardan bunnar yazışardılar, yapardılar büük işlär ki o zamandan beri gagauzlar için. Ne kadar küçük bilä olsa o halk, o gözäl ürekli olan halk için herkez bilsin. Saa olun. Gagauziologiya 19-cu hem 21-ci asirlerdä önemli kiyatlar, bunnarı da neetinizä koydunuz kolegalarınızlan. Herbir kiyat adalı ayırı-ayırı insannara, angıları önemli işleri bizim için yaptılar. Basıldı kiyat Elena Kolţa için, Gavril Gaydarcı için, Tanasogluya adalı var kiyadınız, Babogluya. Geçennerdä Stepan Korogluya adalı kiyadın prezentaţiyası geçti. Bu iş için, İrina Anatoliyevna, isteerim taa derindän annadasınız, ne kadar büük işi yapêrsınız, ne kadar canınızı koyêrsınız bu işä, çünkü bu kiyatlarda açıklêêrsınız bu insannarı herbir taraftan. Nicä insan, nicä yaradıcı, nicä bilimci, herbir aspektleri isteersiniz derindän açıklamaa. Ölä sölemää isteerim, ani gagauz halkı çoktan hak etti olsun onda bölä bir seriya, angısı gerçektän adalı olacek o bilgiçlerä, o insannara, kim olêr, nasıl biz deeriz, inteligent. Nedän? Çünkü her halk bölä insannarlan anılêr. Bu insannar olmasa da halk olmaz, bilersiniz. Yani bizim halkımızdan çıkêr çok talantlı insannar. Bän isteerim sölemää, ani şükür, ani vardı Mariya Vasilyevna Maruneviç, Denis Tanasoglu, Gavril Gaydarcı, Elena Kirillovna Kolţa, Stepan Kuroglu. Bu insannar, angıları çok geniş bir vizyonu vardı görüşündä, angıları bütün bilgilerini koyardı herbir uura, ki bu uurlar ilerlesin deyni. Herkezindän konuşmaa gerekincä bunu sölemää isteeriz, ani Stepan Kuroglu, Mariya Vasilyevna Maruneviç ilk ekspediţiyalar yapmıştı bizim küülerimizdä. Stepan Kuroglu başka da küülerä, başka devletlerdä dä gitti, baktı, nasıl yaşardılar gagauzlar, onnarın folklorunu topladı, çok zengin bir arhivi var. Bu kiyatlar, angısı çıktı bu yıl, bu birinci tom Stepan Kuroglunun, şindi bizim kolegalar hazırlêêrlar ikinci tomu da. Aynı isteerim sölemää dä bizim Nikolay Baboglu için dä. Denis Tanasoglunun kiyadını getirmedim, çünkü prezentaţiyasını yapacez, onu da gösterecez önümüzdeki haftalar. Bunnar çok önemli işlär, angıları belki çıktı, ama çok-çok yıl evel. Bazıları vardı sadece arhivlerdä el yazısıyla olarak. Onuştan biz isteeriz bütün bu zenginnik, angısı durêr arhivlerdä dä görerlär sadece bilim adamları, angıları onnarla çalıştılar ya da onnarla araştırdılar ya da onnarla bir şekildä dostluunu kurdular ki hepsi insanımız olsun ölä bir zamanı girsinnär, okusunnar, baksınnar, tutsunnar elinä da görsünnär bu gözellii. Yani bu seriya daa tamamlanacek. Bu yılında da biz daa iki tanä kiyat isteeriz yapmaa bu seriyadan. Şükür var kimä adamaa bu kiyatları. Şükür, bän ondan deerim ki halkımız gerçektän bölä insannarlan tanınêr ve bizim çok gözäl insannarımız var. Onnarın da sadece gözellii içindä gözellii diil, onnarın da bilinçli olması çok önemli. Yani dooru işlär yapardılar, dooru yazı yazardılar, dooru kiyatlar çıkarardılar ya da dooru plan koyardılar ki nasıl lääzım ilerlesin bilim. Yani bunnar ne kadar olacek, bizim o kadar gagauzluumuz olacek, o kadar faydamız olacek. Hem dä bu kiyatların çıktıı zaman birçoyu gagauz dilindä çıkêrlar. Burada da çok gözäl bir faydamız olêr. Bütün türk dünnäsindän kolegalarımız okuyêrlar çok büük bir haveslän. İkinci dä düşüncemiz, bu kiyatları hepsini tamamladıktan sora bu seriyi, nasıl biz düşünärdik, 15 tanä kiyat. Bundan sora biz isteeriz onnarı başka dillerä dä çeviri yapmaa, hem başka dillerdän dä insannar olsun ölä bir zamanı onnarı okusunnar deyni. Saa olun. Bu da ikinci dönemimiz. Burada andık Dionis Nikolaeviç Tanasoglu, önümüzdä, karşımızda görerim, plakat var. Onunnan ilgili olayları da isteerim annadasınız sesleyicilerimizä, siiredicilerimizä. Buyurun. Geçän yıl, bilersiniz, 100-üncü yıldönümüydü, nasıl duudu Dionis Tanasoglu. Çok gözäl olaylar oldular. Büük bir iş oldu bizim için. Bu programada, angısında 2022 yılında vardı ölä bir teklif deputattan Mihail Jelezoglunun, Kiret küüyündän, neredän duudu Dionis Tanasoglu, yapmaa ona gözäl bir büst. Ki uşaklar, angıları yaşêêrlar o küüdä, o gençlär, kim gelerlär turist olarak, hem dä kim gelerlär musaafirlär, görsünnär onu, neredä o yaşardı, nasıl bir adamdı, aydınlık, gözäl. Onuştan konuldu para, ki yapılsın bir büst. Biz dä, ölä isteerim göstermää bizim siiredicilerimizä, yaptık gözäl bir proekt. Burada da bronzadan hem dä siyah mramordan yapıldı çok gözäl bir büst. Bän çok sevinerim. Bunun büük açılışını yaptık da küüdä. Kiret küüyündä yapıldı. Bu okulun kapı önündä, dooru mu? Da, o okulun kapı önündä, neredä uşaklar çok büük sevinçlän oraya gideceklär. Onun duuma günündä, onun, nasıl biz deeriz, anma günündä dä koyacaklar oraya çiçek, yapacaklar meropriyatiya da göreceklär, nasıl bir adam yaşardı hemen onnarın okulun kapusunda. Bu oldu nicä bir sonuç deyelim hepsi olaylara, angıları yılın süresindä adalıydılar Dionis Nikolaeviç Tanasogluya. Gerçektän gözäl hem lääzımlı bir olay. GRT kär reportajını hazırladıydı. Eminim ki, herbir siiredicimiz görebildi bu reportajı, tanıştı bu olaylan. İrina Anatolyevna, taa bir adı sölemää isteerim, analım bu programamızda isteerim. Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya. Bu günnerdä onun anmak günüydü, duuma günüydü. Kolegalarımızlan aramızda onun için lafettik da, ölä bir laf açtıynan geldi sıraya, ani aleyada, Şannı aleyada Komratta onun büstü yok. Neçin bölä oldu hem ne türlü bu insana, angısı çok bizim için yaptı, halizdän çok yaptı, ne türlü ona saygı gösterelim var nasıl? Bilersiniz, biz geçän yıl onun yıldönümündä yaptık bir anıt taşı, angısını koyduk Puşkin sokaanda, neredä o musaafir olarak yaşardı. Bilersiniz, çok gözäl bir ayledä, Baurçulu aylesindä. O anma taşı da çok gözäl bir anma taşı oldu. Elbet, belki lääzım yapmaa bir büst, ama bu bilim işi diil. Bunu devlet uurunda lääzım insannar düşünsünnär. Hem dä taa çok o çalıştı Komrat devlet universitetindä. Oradaki kafedra kuruldu, bilersiniz, o kafedranın içindä bir sürü statyalar yazıldı gagauz dili için, iki tanä üüretim kiyadı yapıldı Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskiylän, bilersiniz, o çok önemli bir insan, angısı alfabetimizä dä büük bir el koydu. Bölä insannar ne kadar çok olursa, bizim için o kadar kolaylık olacak. Çünkü onun gibi uurunda çalışan gagauz dili için, bilim uurunda çok az insan var bizdä. Bir çok bilim adamı taa üürenerlär bilim adamı olmaya. Ama o insan, angısı, nasıl deeriz, okudu, bilersiniz, rus devletindä, çok büük bir şkolada, angısında büük profesorlar verärdi ona gözäl bir üüretim. Onun görüşü dä farklıydı. Hem dä türkolog olduu için onun bilgisi dä çok farklıydı. Farklı dilleri bildiin zaman, oradaki gramatikayı bildiin zaman sän raatlıkla bunu söleyebilirsin. İlkin o zamannar onnar çok derindän aaraştırdılar, dedilär ki, gagauz dili kendi başına bir dil. Şindi bilersiniz, bu çok tartışılêr. Yani biz bir dialekt olabiliriz Türkiye türkçesinin ya da başka bir dil olabiliriz. Ama burada artık bir teoriya diil. Yani bunu bilim uurunda insannar bunu artık açıkladılar. Nedänsä dä onu annattılar ki, başka bukvalar var, bunnar başka türlü okunêrlar. Bu da kendi başına bir dil, angısı lääzım ilerlesin, angısını lääzım üürenmää, onun kendi gramatika kuralları var, angısına görä o da işleer. Ölä deyelim. Yani belki dediimiz gibi, birazcık daha ufuklarımız açılmadı. Belki daha derindän bunu tam olarak bir halk olarak algılamadık ki Lüdmila Aleksandrovnaya lääzım koymaa bir anıt taşı. Ama bän düşünerim, bu gözäl bir iş. Onu biraz daha bölä nasıl deeriz biz, halk içinä sokmaa lääzım bu fikri da, bälki halk üzerindän biz bunu çıkarabiliriz. Yani önümüzdeki laflar da dooru, dooru. Yani bunu, çünkü biz anı taşı koyduumuz zaman o Puşkin sokaanda, çok interesant bölä soruşlarla çıkardık. Birçoyu geldi, niye koyêrsınız bizä? O lääzım diil bizä. İşte bu burada az yaşadı. Ya da keşke burada mezar diil dä işte mezar taşı koymak isteersiniz. Bölä dä bakış açısı. Bölä dä bakış açılar var. Elbetki, kim onu bilärdi, kim onun hatırını, hatır olarak bunu görmää istärdi, deerdi ki, ha, bir er olsun bu insana da, neredä varınca koymaa bir çiçek ona ya da neredä varınca bakmaa onun gözlerinä, onun açıklıına da birazcık düşünmää. Bölä dä insannar var. Onuştan bän düşünerim, hepsi zamanla olacek. Saa olun. Bilim aaraştırma merkezi ilerdän türlü konkurslar da geçirärdi. Tutêrız aklımızda Pangramma konkursunu, başka konkursları da geçirdiniz. Bu yıla bölä bir planınız var mı, İrina Anatoliyevna? Düşündük. Biz bunu demiştik o zaman Pangramma konkursunu yaptığımız zaman ki, onu her yıl yapalım deyni. Şindi biz onu bir plana koyduk, ama düşüneriz, bälki daha yaz vakıdı, açan çocuklarımızın da biraz daha bölä bol vakıdı olduu zaman, o zaman bälki bu konkursu tekrarlayacez bu yılın. Bunun için isteerim annadasınız. Elimdä küçük bir taftadan yapılı bir kutu var. İçindä dä fleşka, hem tanelärsä karaoke yazılı. Bu da bizim kolegalarımızın yapılan iş. Diil salt okuyalım, lafedelim, ama türkü dä çalalım gagauz dilimizdä. Bunu da düşünmüşsünüz, annadınız, buyurun. Bunu sölemää isteerim, şükür, bizim kultura bakannıımıza, Mariya Semönovnaya, bu onnarın fikriydi. Çok gözäl bir fikir. Onnarın planında vardı karaoke Gagauzça. Bilersiniz, en ii türkülär zaten kultura zaametçileri yapıyorlar. Onnar da gözäl tekstlär toplayıp, uşaklarımızı ilerletmä sferasını düşünerlär. Bu da çok gözäl bir iş. Bunun da büük prezentaţiyasını yapmışlardı bizim Komrat kultura evindä. Bu da bölä gözäl bir kutucuk, angısına var fleşka. O fleşkayı da koyduu zaman da raatlıkla varınca hepsi onu okusunnar. Bän bilerim, onnarın saytında var bunnar, karaoke Gagauzça, varınca da indirmää, bakmaa. Başka daa çok önemli işlerimiz var. Bilersiniz, şindi göstermää isteerim. Buyurun. Her yılın destek veriler, iki tanä jurnal yapılêr bu fondun parasıyla. Bu uşaklarımıza Guguşçuk, bilersiniz, jurnalı, angısı anaokullara gider, hem dä ilkokulun sınıflarına giderlär. Çok gözäl, renkli bölä. Bunun da başında Güllü Karanfil hazırladı. Bu dergileri uşaklar pek beenerlär. Çok gözäl dergileri, çok canlı, renkli, çok gözäl bölä resimnär dä var, angısını yapêrlar bizim dä resimcilerimiz. İkinci dä bu destek Gagauz Yazıcılar Birliinä, bilersiniz, her yılın genä devlet parasıyla çıkêr onnarın iki tanä bölä jurnalı, angısında bizim yazıcılar yazêrlar kendi peetlerini, kendi annatmalarını, onnar da yayınnêrlar gagauz dilindä, hem dä nesoy olaylar yapêr onnarın asoţiaţiyası, çok gözäl burada annadılêr. Geçennerdä Babogluya hem Karaçobana adalı çıktı. Şindi onnar genä bu yılın genä basılacek iki tanä jurnalları, onnarın da tematikalarını onnar kendileri belirleerlär. Başka bir tanä adetlerin şennetmesi. Burada da bilersiniz, Kolada kiyaadı. Bu da çok gözäl bir kiyat, angısı gerçektän çok lääzımlı. Bilersiniz, adetlerimiz ilerleer, ama bir çok uşak deer ki, Kolada türküsü sölemää isteerim. Birileri bälki az satırla isteer, birileri bälki daa çok. İştä burada Kultura Bakannıımız topladı hepsi Kolada türküleri, nesoy var. Onnarı da koydular şiir olarak da, varınca üürensinnär bizim uşaklarımız da onnarı görsünnär. Bu kiyatlar okullara daadıldı, dooru mu annêêrım? Dooru, dooru. Herkezi tanışabilir. Bütün hepsi kiyatlar, angılar basılêr bizim Gagauz fondundan, onnar hepsi daadılêr bibliotekalara hem dä okullarımıza deyni. Nedän? Çünkü bunnar diil lääzım otursunnar bizim depomuzda. Onnar lääzım olsunnar, kiyatlar hepsi bibliotekalarda, neredä varınca uşaklarımız raat, hem dä üüredicilerimiz, hem başka insannarımız baksınnar. Bütün bu kiyatlar genä dä var regional bibliotekamızda. Kim büük insannar isteerlär bakmaa, onnar da varınca gelsinnär dä baksınnar. Başka genä Kultura bakannıının gagauz büülü masalları. Burada da hepsi masallarımız toplandı. Çok gözäl masallar toplandı. Onnarı da var nicä okumaa gözälcä bir şekildä. Gagauzça hem rusça masalları var, toplandı burada. Bunnar da basıldı, genä bütün okullara daatıldı. Burada sölemää isteerim, ani birçok analar, bobalar da sevinerlär, ani var ölä bir kiyat, basıldı 1000 tanä, ama az. Hepsi genä isteerlär. Düşünerim, ani bu yılını genä basılacak tekrardan. Büük genä bir proje annatmaa isteerim. Bu, bilersiniz, ani birazcık bu temel olan metodika, angısını kullanêrlar bizim üüredicilerimiz gagauz dili hem literatura predmeti için. Birçoyu bölä problemaylan çıktılar, ani çok zor kiyatlar, çok zor okunêr, ani uşaklarımız çok zorlanêrlar gagauz dilini üürenmää deyni. Onuştan biz üüretim müdürlüklän bilä topladık bir grupa, angısında bilimcilär dä hem üüredicilär dä bu soruşa cevapladılar. Da hazırladılar geçän yıl bir kurikulum başlankı üüretim için, birinci hem dördüncü klasa deyni, ki nasıl biz deeriz, komunikativ kompetenţiyaları ilerletmää deyni, ki biz deeriz, bu 4 yıl içindä az gramatika olsun, daa çok laflasınnar, okusunnar, arada lafetsinnär, dialog kursunnar. Ki bu gözäl, yani çok lääzımlı deyelim bir kurikulum. Eksperimental bir kurikulum yapıldı. O daa onaylanmadı bakannık uurunda, ama bu kurikulumu kullanarak bizim kolegalar yaptılar da gid. Bu yılda biz onun da prezentaţiyasını yapacez. Ayırıca ölä sölemää isteerim, ani bu iki önemli iş, angısı yapıldı, beş tanä okulda şindi yapılêr bir pilot proekt olarak. Bu pilot proektindä var ekspertleri Kişinövdan, Creangă universitetindän, angıları bakêrlar, nasıl yapılêr bu eksperiment, ne kadar dooru bir iş olêr. Onnar da yazaceklar kendi reţenziyalarını. Bu dokumentlärlän bilä biz vereriz bizim Moldova bakannıımıza, ki isteeriz, ki önümüzdeki yıl onnar onay koysunnar bu kurikuluma, ki bizim uşaklarımız dooru olarak başlasınnar raatlıklan lafetmää gagauzça. Diil ölä, ani biz koyêrız onnara öncelikle zorluk. Eveldän belki uşaklar ilkokula geldikleri zaman lafedärdilär raat gagauzça, ama şindi biz göreriz, ani uşaklar gelerlär, çat-pat bölä üç-beş laf bilerlär, belki dä hiç bilmeerlär. Ya da bilerlär üç-beş şiir, kalannarı da hiç konuşamêêrlar. Onuştan bu metodika, angısını biz şindi isteeriz koymaa temel olarak bizim okullarımıza, olacek çok büük bir destek bir. Öncelikle kimsey kaçmayacek gagauz dilindän. Ki o olacek rahat bir dil. Orada üüretmen onnarlan ya da üüredici onnarlan bilä lafedecek, şarkı söleyecek, türkü söleyecek, maani annadacek ya da başka işlär yapılacek, ki uşaklar gerçektän sevsinnär şıralı, gözäl dilimizi. Sora yavaş-yavaş gramatikaya geçeceklär. Çünkü bizdä ölä olêr ki, edinci ya da sekizinci klasta biz vereriz o programayı, angısını verer bizim universitetimiz masterat programasında. Bölä olmaması lääzım. Bazı bölä analar-bobalar arêêrlar, deerlär, ya bizä verdilär ev işi, ama biz bilä annamêêrız, ne soy o iş. Ha, onnar annamêêrlar, biz dä annamêêrız. Ölä deyelim. Bän bilim merkezä işleerim, ama bän bilim uzmanı, yani gramatika uurunda, gagauz gramatikasının uurunda bän uzman diilim, ama bän dä bakêrım, annamêêrım bazı işleri, bazı soruşları. Bu işi biz lääzım çıkaralım bizim yaşamamızdan. Bizim okulumuzda lääzım gagauz dili olsun her uur için dooru bir şekildä aarlıklı. Çünkü ne kadar zorlaştırsak, biz o kadar uzaklaştırêrız bizim bobalarımızı, analarımızı. Onnar giderlär bulgarca. Neçinsä o rusçaya çok yakın. Onnar çok kolay onu vererlär. Durumu diiştirelim lääzım. Bu eksperimental proektin çoktan lääzım diiştirmää. Ara sonuçlarını yaptılar büük ayda, yılın başlamasında açık dersleri verdilär. Kısmetliyim, bulundum derslerin birisindä, gördüm, ani sonuçlar halizdän gözäl. Uşaklar ne kadar taa çok işittikçä gagauz dilini, taa o kadar kolay bu dili kablederlär hem onda lafederlär. Dooru. Başka bir tanä daa küçük bir proektimiz var. Bunu da annatmaa isteerim. Bu da yazêrız gagauz bukvalarını. Nasıl biz deeriz, bu da çok gözäl bir yazı defteri olacek. Biz bunu isteeriz bizim platformamıza koymaa. Kim isteer gagauz bukvalarını raatlıkla üürenmää, yazmaa, bilersiniz, büük insanımız da birçoyu bilmeerlär bölä latin grafikasında yazmaa deyni. Bu gözäl bir kiyatçık, yani deftercik deyelim, verecek ölä bir kolaylık, hepsi kendi başına üürensinnär. Bunu da genä 1700 tanä bastık. Anaokulumuza verecez ki onnar, yani ilk başlangıç klaslarda da var nicä onnar gözälcä üürensinnär diye. Bu yardımcı bir deftercik olacek. İrina Anatolievna, programaya hazırlanarkana ilk soruşumdu, ne kadar 2022-ci yıl bilim hem aaraştırma merkezi için başarılı oldu, ama bu kiyatları masanın üstündä gördükçä, bu soruşu dedim, ani var nasıl sormayım, çünkü lääzım diil, göreriz, ani başarılı olmuş, bunca kiyat basılmış hem hazırlanmış. Ölä. 2023-cü yıla kısadan ne türlü plannarınız var hem genä mi umutlanêrsınız bu kadar çok kiyat basmaa? 68 tanä punkt var programada. 6 milyon ley verilecek bu bütün şeyleri yapmak için. Burada çok taa aarlıklı bizim üüredicilerimizä, teatro zaametçilerimizdä onnarın ödemeleri. Bizim kiyatlarımıza da yapılan, ölä deyelim, neredäysä 2,5 milyona yakın bir para verilecek basma kiyatları bizim üüretimimiz için. Burada hem onnarın kuruması, hem dä basması, dooru mu annêêrım? Dooru, dooru. Hepsi bunnar içindä. Bän dä düşünerim, genä 2023 yılı olacek çok gözäl, çok faydalı bir iş. Ayırıca da sölemää isteerim, ani sonuç olarak 2022 yılın bizim için oldu çok faydalı, çünkü 34 bin adet kiyat çıkarıldı. Bu çok büük bir rakam, çok lääzımlı bir rakam. Hem dä bu sayın içindä çok türlü kiyatlar var, angısı biz kendi başımıza basamazdık, yapamazdık. Onuştan bän düşünerim, ne kadar bölä işlärlä biz ilerledecez, ne kadar biz destek verecez üüredicilerimizä, ne kadar destek verilecek bizim kultura zaametçilerimizä, o kadar da bu sferayı genişledecez deyni. Saa olunuz. Büük havezlän sizinnän lafettim studiyamızda. Herbirinä, kim bizimnän birliktäydi, hep ölä deerim, saa olunuz, hem getirderim aklınıza, ani Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin başı İrina Konstantinova büün musaafirliktä bizdä bulundu. Herkeziniz saa olunuz, hem gelän buluşmalaradan GRT kanalın efirindä.